Rahmatullah wabarakatuhu. Yián óilde kemp 18, arekkán ek zagar mazé aiccí. Toi yián óilde asé IOM-or Memory Center hoilé beggúne sine. Yiánor mazé beca beci añára Arkanor kessú material ókkol, beca beci añárattún zoruri lage de héngila jinis fottor ókkol Bormar mazé onora nize baze toiyari goittó de héngila jinis fottor beggún eçé Bormar history ókkol beca beci eçé kemp yiánor mazé ar memory center yiánor mazé asé fa za. Deké eçé zingilla ókkol dekór onora hoto cúndor lager, beca beci yiánor mazé asé añárattún saite fosón lage héngila mabala. Toi añárattún héngila iínoré asé añára yar age Bormar mazé ódode deikkí, nize baze góror mazé goijjí. Incállah añára eçé bec adiyar héngila bibinno dóronor zingila different different héngila jinis fottor ókkol IOM training center ziyán asé, memory center ziyánor mazé asé, onora ziín niki material ókkol dekór, iín óile Bormar mazé asé. Hé, tóile yiánor mazé asé NGO ókkole beca beci héngila jinis fottor ókkol Rohingya youth ókkololla buli óre héngila jinis fottor híin héngila toiyari gorí laikké. Kiyólla añára Rohingya youth generation ziín ókkol asé, hítaralla buli óre beca beci héngila añára iínoré ítara híin zettór mazé iín loiyóre tará beca beci kélaibo, ar iínoré saibo, ítarar fuaindór demakor mazé ekkán beca beci héngila study hítarattú gorá za fán gorí óre, hítara UNHCR ókkole héngila NGO ókkole bibinno dóronor ókkol jinis fottor iínoré toiyari gorí laikké de. Kiyólla añárattú iín saite beca beci fosón lager. Héngila eçé aró bout kessú asé, onora ziín niki dán añára yar age héngila goru loi mecin loiyóre, dán núre bade ar héngila dholonor mazé héngila, iín loiyóre maincé soil ókkol ki goittó, feraitó. Yar bade soón onora, dholon loiyóre ar ítara beca beci héngila aró manúic ókkole soil giya ókkol. Ji, ji, thík asé, iín óile beggún toiyari goijjé de, ódode IOM e, héngila hono UNHCR e no, IOM or torfóttun iínoré beca beci, beci like goijjé, fosón goijjé. Híanolla buli óre añára Rohingya generation ókkol ziín asé, híinolla buli óre ar youth ókkololla buli óre estemal goijjé de. Ar iín dhoilla dhoilla jinis fottor ókkol beca beci cúndor lage. Ar héngila añárattú eçé bibinno dóronor jinis fottor ókkol, héngila ziín niki fanir motka óito de héngila gura gura gór asé ókkol, héngila mitta gór ókkol loiyóre beca beci cúndor lage, héngila jinis fottor asé. Onora soón eçé beca beci asé. Añárattún saite fosón lage de iínoré beca beci añárattún ki gom lager. Ar iínor experience ókkol añárar fuain ziín ókkol uçér, student ókkol uçér, hítara iínottú cíki baade, hítara iín sai baade, híinoré zu muúmikká ki gorí fare, ar ítara toiyari goríballá, ar héngila ítara fuain ókkoloré eçé cúbida cúzuk gorí diya. Eçé kintu honókkan problem nái de, honó baza nái de, kintu ítararé eçé nogólibor honó ezazot nái. Eçé góliyoré cúde serebbe hítarar kúciré monor ítarattú ziyán dilor modé hóf asé, yíanoré zasé hítara boi azzu fura. Tóile ar ítarattú beca beci aró hóbi asé de, uán beca beci honnán, ar jinis iín dekíyoré hítarattún mani sukor modé ki lage fán, fosón lage fán, cúndor lage fán, yíanolla bóliyoré hítara jinis fottor ókkol IOM or torfóttun yíanoré beca beci ekkán dhoóñr boro ofis eçé beca beci héngila maincór dilor modé ziín ocánti ókkol, ferecani ókkol asé, híinoré hítarar torfóttun héçe aái baade hítarar kessú gem ókkol ar ítara beca beci jinis fottor ókkol, ítara héngila bibinno dóronor nathok ókkol ar goré maincór dil ocánti ókkol asé, íinoré tará beca beci fuain ókkoloré kúci aci laké. Ar onora só hoto cúndor lager. Ar héngila beca beci añáráttu yían saiyóre fosón laiggé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.